Mơit kơ anai met wa ƀing gơyut, čơkă lăng sŭ hơdră pơtơrup tơlơi Jrai, kơ gong pơtơrup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, kual anăm pă plei kơ pơiă angin Ninh Thuận, hlăk amăng yan tơk nơk yan phang thŭn 2024. Đăm mă pơjuăt hăng tơhnal phang khŏng pơglŏng hrơi. Ngành nông nghiệp tring Ninh Thuận, mă mơ̆ng akŏ thŭn mơtam, ngă bruă mơtơ̆ pơhrăm lu tơlơi bruă pơkra. Đăm mă pơtrŭn ber biă mă, tơlơi răm rơngiă, yua kơ tơlơi phang khŏng ngă pơjing rai. Rơđah lĕ, anŭn lĕ tŭm tơlơi bruă pơkra hiư̆m pă, đăm mă truh mông anai, blung phŭn, tŭm đang hma mă bruă pơtăm pla, dŏ amăng tơlơi pơdăp pơdă kơ tring Ninh Thuận, ăt dŏ kơjăp kơ ia grô. Tơlơi ruai anai, tui hmâo ƀing gơmơi, pơdăng rơđah hloh, amăng hơdră pơtơrup tơlơi Jrai tơdơi anai mơtam. Mơit kơ anai met wa ƀing gơyut, čơkă lăng sŭ hrăm. Ƀơi glai tơnah 2 hekta anai, hlâo adih, ơi ƀing pla dua yan pơdai ia. Ƀiădah, kơ truh mông anai, lĕ ƀu tŭm ia grô. Yua anŭn dua thŭn anai, ñu pơsĭt pơplih jing pla añăm rơ̆k ber hrơi. Rĭm thŭn, ơi mă bruă klâo yan pơplih nao rai, pla phŭn bơi čĕč, bơi ngô, kơtơr. Tui ơi ƀing, pla añăm rơ̆k, hui hmâo tơlơi hơlet ngă pơrăm, kơmăk lăm đa set, pran mă bruă kơnơ̆ng kơ hơmăk rah, yap hăng ngă pơdai. Ƀiădah, ƀu kiăng lu ia grô đơi ôh. Mơ̆ng blung ngă pơdai, yan đông xuân tui anai, khŏm dŏ wai ia, lơ̆m krah mlam, ăt ƀu tŭm ia mơ̆n. Pla añăm rơ̆k sŏk tui anai, yap rai kơnơ̆ng kơ sa amăng abih bang pă klah kơ ngă pơdai ia. Kơnơ̆ng prăk, hăng kơmlai glŏng hloh kơ pơdai ia lu biă mă. Abih bang kơmlai, hmâo mă juh, truh pơ 7.600 prăk amăng 1 sao. Pơgah pơdai, kơnơ̆ng kơ mă mơ̆ng 3.600, truh pơ 4.000 prăk đôč. Yan đông xuân thŭn anai, ayŏng Trương ƀơi tring Lâm Đồng, truh pơ Ninh Thuận, pơčan glai tơnah, đăm mă mă bruă pơtăm pla. Ñu pơsĭt pơkra glaĭ 6 hekta glai tơnah ƀu klă hiam, đăm mă pla bơi ngô. Ñu dŏ 740.000 prăk, đăm mă bruă pơdăp hệ thống pruih ia. Kơnăm mơ̆ng anŭn, pơgah bơi ngô anai, ăt dŏ hơnơ̆ng klă hiam, đăm mă, tơk nơk yan phang khŏng kơtang kơtit ƀơi kual Ninh Sơn. Yua ƀĕk anai, djŏp mơta kơyâo pla bă kơ tŭm ia soh, hrăm mơ̆ng ñu pruih ia mơtơ̆ nao rai. Ñu ba glaĭ anŏ yua glŏng hloh, yap hăng dôm hơdră grô ia pơkŏn. Pla bơi ngô giŏng, kơ pơplih jing pla kơyâo pla pơkŏn. Tơdang kơ pla bơi ngô giŏng, lĕ dơ̆ng pla glaĭ bơi ngô dơ̆ng, jing anŏ yua ba glaĭ ƀu hmâo, hrăm mơ̆ng hơlet ngă pơrăm amra lu. Pơtrŭt kơtang pơplih kơyâo pla, ruă tŏ tơ mơta kơyâo pla ber hrơi, ƀu kiăng lu ia grô, lĕ tơlơi pơtrŭn hrăm bĭt kơ ngành nông nghiệp, đăm mă pơjuăt hăng tơhnal phang khŏng. Yan đông xuân thŭn anai, tring Ninh Thuận pơplih, 1.670 hekta glai tơnah pla kơyâo. Kơnơ̆ng kơ Ninh Sơn, ngă bruă 480 hekta, rơgao hloh kơ tơlơi pơdăp pơdă pơjao brơi. Trong đó thì những cái cây trồng sản phẩm là như cái bắp, đó, rồi cái Amăng anŭn, tơ mơta kơyâo pla kar hăng kơtơr, phŭn bơi čĕč, pơđĭ glŏng anŏ yua ba glaĭ kơ tơlơi mă bruă. Kar hăng kơtơr, ba glaĭ anŏ yua glŏng hloh, yap hăng pơdai, kiăng hơmăk rah gah kơmlai. Yua anŭn, kiăng pơtrŭt ană plơi. Hrăm dơ̆ng, ƀing ta pơtrŭn ber ia grô, pơpŭ brơi tơlơi bruă ngă pơdai. Tŭm kual tơnŏk pla, tui pơdăp pơdă ia grô blung phŭn tui kơjăp brơi. Đăm mă pơtrŭn ber biă mă kơ tơlơi răm rơngiă kơ kơyâo pla, amăng tơlơi tơhnal phang khŏng tơbiă rai. Thiệt hại về cái cây trồng trong cái điều kiện mà hạn hán xảy ra. Yan đông xuân thŭn anai, tring Ninh Thuận blung phŭn tui kơjăp ia grô brơi tŭm kual tơnŏk mă bruă pơtăm pla, dŏ amăng tơlơi pơdăp pơdă mă bruă, tơlơi răm rơngiă, yua kơ tơhnal phang khŏng ngă brơi, kar hăng ƀu găl laĭ ôh. Anŭn lĕ, kơnăm mơ̆ng dôm thŭn rơgao, anai năm anai, hơdĕč tơjuh mơtŏ pơhrăm, hệ thống thủy lợi, tơnao ia, tŭm lung ia đăm mă pơđŏng ia, đăm mă kơjăp brơi tơlơi mă bruă pơtăm pla. Tring Ninh Thuận, hmâo 23 tơnao ia, hăng abih bang tui pơđŏng ia, kiaŏ tui tơlơi pơdăp pơdă, 417.000 met khối ia. Amăng anŭn, tơnao ia ƀơi sông Cái, amăng hệ thống thủy lợi Tân Mỹ, hăng tơlơi tui pơđŏng ia, kiaŏ tui tơlơi pơdăp pơdă, 219.000 met khối, pơpŭ ia grô tơpă brơi 7.500 hekta glai tơnah mă bruă, hăng pơjao ia brơi sa tơnao ia, hăng pơjao ia brơi dôm tơnao ia pơkŏn dơ̆ng. Truh ră anai, hệ thống tui pơgiŏng 23 hnoh ia mrô 1, hăng hlăk tơjuh pơjing, dôm hnoh ia mrô 2, mrô 3. Tơlơi bruă pơmŭt nao rai kơ dôm tơnao ia, gum brơi ia grô tui pơpha nao rai, tui pơdăp pơdă djơ̆ klă, mơtơ̆ nao rai. Thì từ khi mà đưa vào Mă mơ̆ng lơ̆m pơmŭt yua truh ră anai, hệ thống thủy lợi Tân Mỹ, hlăk pơtŏ tui anŏ yua. Pơplih ia mă mơ̆ng hệ thống tơnao ia mă mơ̆ng sông Cái, Tân Mỹ, truh pơ dôm tơnao ia, dŏ pơ gah Bắc kơ Sông Cái. Phŭn lĕ, hơdĕč prŏ ia nao truh pơ tơnŏk kiăng grô kơ hệ thống tơnao Čô Mô, tơnao Phước Trung, tơnao Thanh Sơn, hăng dôm tơnao ia pơkŏn, hlâo dih juăt kơƀah ia. Phŭn lĕ, amăng yan Đồng Xuân, đăm kơjăp brơi tơlơi bruă pơdăp pơdă ia brơi klă rơhao. Công ty khă pơthâo brơi kơ ană plơi, kiăng hơdĕč amăng tơlơi bruă yua ia brơi hmâo yua, hrăm pơkrem. Ƀơi kual anăm anai, hlâo dih, ơi Čin, klĕk lar biă mă, đăm hyu ĕp ia grô brơi kơyâo pla, lơ̆m yan phang rĭm thŭn. Ƀiădah thŭn hlâo, lơ̆m hệ thống thủy lợi Tân Mỹ, prŏ ia truh pơ đang hma kơ xã Mỹ Sơn, ơi pơplih jing pla kơyâo pla sui hrơi. Mă mơ̆ng hrơi dưi yua tŏ ia mă mơ̆ng thủy lợi Tân Mỹ. Hrăm dơ̆ng, dưi gum djru brơi ha mơkrah kơnơ̆ng prăk, tui yua mă bruă, lơ̆m mŭt sŏm amăng tơlơi mă bruă mŭt sŏm, pơtrŭn hĭ tơnap kơjăp hơđơ̆ng kơ anih anăm. Ơi Čin, tui yua hệ thống grô ia pơkrem, brơi kơ pơka táo, hmâo 2 sào ha mơkrah, pla kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă VietGAP. Tui ơi Čin, hơdră grô ia tui anai, dưi pơkrem 40% ia grô. Gum pơtrŭn găn laĭ, gah kơnơ̆ng prăk tui yua mă bruă, yap hăng hlâo dih. Pơka táo, pơprăp brơi pĕ mơboh yan mơ̆ng blung. Klơ̆ng hlâo, kơmlai giăm ha mơkrah kơnơ̆ng prăk tui yua mă bruă. Rất hiệu quả, tại vì hồi trước kia là nếu mà mình đi tưới á, mà tưới bình thường á, mình Ñu hmâo yua biă mă, yua kơ hlâo dih, tơdah ƀing gơmơi grô ia tui juăt, jing sa tal, amra pŏk ia sa tal, kiăng sa čô nao čoh hnoh, pơgah ră anai, ñu pơkrem hrơi mông lu biă mă, ƀing gơmơi kơnơ̆ng kơ kiăng pŏk wal, lăng tôm ia laih, jing ƀing gơmơi amra krư̆ glaĭ, ñu hrăm mơ̆ng pơkrem, hrăm mơ̆ng dŏ hmâo hrơi mông brơi ƀing ta mă bruă pơkŏn dơ̆ng. Lĕ gah dôm thŭn hlâo dih, pơtĕm pla, kar hăng sa tơlơi wăn ƀai, rơngiă abih truh pơ 70%, dŏ glaĭ 30% lĕ mă glaĭ. Hlâo dih mă bruă, ka hmâo đing ia Sông Cái anai, jing dôm sa anŏ jĕk bruă pơ anai, bă kơ yua ia glung, hơjan dŏ hmâo ia, phang pơiă lĕ abih ia, lung ia klơi, jing ƀu hmâo ia ôh, tơdah hmâo, ăt lĕ ia pơsĭn, yua anŭn ană plơi mă bruă huĭ biă mă. Mà đào ao á, thì không có nước. Mà nếu có đi chăng nữa nó cũng là nước mặn. Thành thử ra là bà con nông dân á làm rất sợ. Rút kinh nghiệm qua một thời gian dài mà chống hạn ở trên địa Mă pioh tơlơi thâo juăt, găn gao mơ̆ng sa rơwih kơdơ̆ng kơ tơhnal phang khŏm ƀơi anăm tring. Mă mơ̆ng lu thŭn anai, tring ngă bruă, lu hơdră grô ia pơkrem. Klĕ tơnah mă bruă grô ia pơkrem ƀơi anăm, kơ tring lĕ, tơ̆ 16.000 hecta. Tơlơi bruă anai, hrăm mơ̆ng tơlơi bruă pơđĭ tui hệ thống thủy lợi, amăng wih wang rơgao. Pơgop mŭt pơđĭ klŏng anŏ yua ba glaĭ gah krem gơnam kơ tơlơi mă bruă pơtĕm pla. Găn gao mơ̆ng tơlơi bruă pơkrem dôm kơnơ̆ng prăk tui yua mă bruă. Ăt kar hăng, pơprŏng thim klĕ tơnah grô ia, hơdĕč ƀơi anăm kơ tring, đĭ truh pơ 62,38%. Của trên địa bàn tỉnh lên 62,38%. Thŭn hlâo, ơi Čin, lĕ sa amăng tơjuh sa anŏ ană plơi ƀơi Ninh Thuận, dưi gum djru brơi klơi lung ia, mă mơ̆ng tơlơi bruă pơjing, SACCR, kơ Quỹ Khí hậu Xanh, ngă bruă ƀơi Ninh Thuận. Lung ia prŏng 50 met vuông, dưi pơđŏng ia amăng yan hơjan, đăm mơ̆ pơjao ia grô lơ̆m yan phang. Hơđăp hmâo gong tŏ, tơlơi răm rơngiă gah krem gơnam, yua kơ kơƀah ia. Yua anŭn, ơi Čin thâo hluh anŏ yua ba glaĭ. Yua anŭn, ơi Čin thâo hluh, tơlơi yom kơ ia grô brơi kơyâo pla. Ia grô blai rơbeh, mă mơ̆ng tơlơi bruă grô brơi pơka táo, amra dưi pioh pơkom amăng lung ia. Mình xài bao nhiêu thì mình xài, còn nếu mà mình không còn dư cái nước đó, Ƀing ta yua dŏ pă yua, ia rơbeh, ñu amra mŭt amăng lung ia anŭn, ñu pioh pơkom, lơ̆m krong kai, hmâo tơlơi bruă pơkra rơmet, jing ƀing ta mă ia anŭn, ta ƀôm đĭ, đăm mơ̆ grô brơi kơyâo pla kơ ƀing ta. Tơdah ƀĭ, ƀing ta mă ia mơ̆ng pă, kiăng yua ĕp ia ăt ƀu hmâo mơ̆n. Lĕ dơ̆ng, lơ̆m yan hơjan, ia rơbeh rơbai, lơ̆m truh pơ yan anai, ƀu hmâo ia đăm mơ̆ yua dơ̆ng tah. Hmâo lung ia tui anai, arăng pơđŏng ia, đăm mơ̆ arăng mă bruă, mă mơ̆ng rơma, truh pơ tơjuh hrơi, ƀôdah sa wơ̆t hrơi tơjuh, sa blan, lơ̆m hlăk tŏ tơguan kơ hơjan, hmâo tơlơi yua biă mă. Một tháng rồi người ta chờ là cái cơn mưa. Đó, rất, rất hữu ích. Tơlơi bruă pơjing SACCR, pơtrŭt kơtang tơlơi dưi pơjuăt kơ ƀing ană plơi jĕk bruă anai hlai. Mơ̆ng hmâo tơlơi tĕk djơ̆, yua kơ tơhnal, rơngiă tơlơi hơđong klă kơ hlâo ia, yua kơ tơlơi pơplih hơyŭ angin hơjan pơiă ƀơi Ninh Thuận, rơnŭk mơ̆ng thŭn 2021, truh pơ thŭn 2025. Amăng dôm thŭn rơgao, tañ hmar, gum djru ia grô brơi kơ dôm sa anŏ hing tơnap, jĕ kiăng mơ̆ng hing tơnap, ƀơi pă kual ƀơi anăm. Mơ̆ng anai rĭm thŭn, yă Čam Malê Thị Quê, lui hĭ klĕ tơnah pla anai, ƀiădah thŭn anai, kơnang mơ̆ng hmâo lung ia mă mơ̆ng tơlơi bruă pơjing anai gum djru brơi, amăng yan hơjan thŭn hlâo. Yă Quê, khĭn pla rơbeh 20 phŭn đung, hăng ră anai. Yă Quê khĭn pla rơbeh 20 phŭn đung, hăng ră anai. Ñu phrâo blơi sa boh mai ƀôm ia, Yua anŭn, tơlơi bruă grô ia brơi pơga boh đung jing amuñ hloh. Mưa xuống á, trồng bắp, trồng bò để làm cỏ cho bò ăn. Lơ̆m hmâo hơjan, ƀing gơmơi pla kơtơr, pla tơwê, đăm mơ̆ brơi rơmô ƀơ̆ng. Lơ̆m abih hơjan, ƀing gơmơi ƀu pla dơ̆ng tah. Pơga yan pơiă, ñu djai hlâo, ră anai hmâo ia, hmâo măi ƀôm, đăm mơ̆ ƀôm ia grô brơi phŭn boh đung. Mơak biă mă, bơni biă mă, anŭn lĕ lung ia yua hrŏm hơbĭt, bơni kơ kơnuk kơna. Nói là hộ chung mà, là cảm ơn nhà nước, cảm ơn. Ăt tui gum djru brơi kar hăng yă Kuê. Ƀiădah, yua kơ ƀu hmâo kơnơ̆ng prăk, đăm mơ̆ blơi măi ƀôm ia. Yua anŭn, amai Ča Malê Thị Thuyến khŏm lui hĭ glai tơnah mă bruă lơ̆m yan phang thŭn anai. Ƀiădah kar hăng amai, lung ia anai ăt gum djru brơi sa anŏ lu biă mă amăng tơlơi bruă rŏng hlô. Plai gah pran mă bruă biă mă, hlâo adih ƀu hmâo ia pơ anai. Kâo khŏm puh rơmô nao pơ gah adih, đăm mơ̆ gơñu mơñum ia. Ƀing hlơi nao hlâo, mơñum hlâo, laih dơ̆ng brơi rơmô pơkŏn nao mơñum dơ̆ng. Pơgah ră anai, hmâo ia lu, rơmô klă biă mă. Ră anai, wai wil ia brơi kơ rơmô mơñum dơ̆ng tah. Tơdah hmâo măi ƀôm, kâo amra pla phŭn boh đung, ƀôdah pla phŭn boh năt, đăm mơ̆ ƀơ̆ng boh. Truh ră anai, tơlơi bruă pơjing SACCR kơ Quỹ Khí hậu Xanh gum djru brơi 152 lung ia brơi kơ tring Ninh Thuận. Blung hlâo, yan phang thŭn anai dưi pơkra glaĭ tơlơi tơhnal kơƀah ia, phŭn lĕ ƀơi dôm kual anăm kual čư̆. Wĭ wang pơ anăp kơnh, tơlơi bruă pơjing anai pŏk prŏng ƀing mơnuih dưi yua tŭ brơi kơ ƀing đah kơmơi mơnuih djuai rơset. Blung hlâo, tơlơi lung ia dôm sa anŏ mơak biă mă. Pơgah dôm gơnam yua pơpŭ brơi tơlơi bruă đăm mơ̆ grô ia. Jing ră anai, hmâo dôm sa anŏ hmâo tơlơi klă, jing arăng blơi mă măi, hmâo đing ia. Pơgah dôm sa anŏ ka hmâo tơlơi klă, jing dŏ čang rơmang biă mă. Ƀing gơmơi hlăk ră ruai hăng gah CPO, amra gum djru brơi dôm sa anŏ hmâo tơlơi kiăng gah măi ƀôm. Ia ƀơi 23 tơnao ia ƀơi Ninh Thuận, ră anai rơbeh 186 rơbăn met khối, hmâo rơbeh 44%. Yap hăng tơlơi dưi prŏng ia, kiaŏ tui tơlơi pơdăp pơdă. Ah kơnang kiaŏ tui mrô pơkă ia ƀơi dôm tơnao ia, jing ngành nông nghiệp, hrăm hăng dôm anih apăn bruă hmâo tơlơi djơ̆ nao, amra hmâo tơlơi pơdăp pơdă ia brơi djơ̆ klă. Hrăm dơ̆ng, pơjing rai tơlơi pơdăp pơdă rơđah rơđong, kiaŏ tui rĭm kual anăm. Hrăm dơ̆ng, kiaŏ tui rĭm hơnoh ia, đăm hơdĕč gah ia grô. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng Hrăm hăng anŭn, ƀing gơmơi pơtrut kơtang lăng sŭ kơjăp kơjĭn tơlơi mă bruă, đăm mơ̆ hmâo tơlơi bruă djơ̆ klă, lơ̆m tơbiă rai tơlơi tơhnal phang khŏng, ƀôdah kơƀah ia ƀơi dôm tơnŏk. Lăng yom ia grô brơi kual ataih hlâo, kual jĕ tơdơi, kual glông hlâo, kual ber tơdơi. Kơjăp brơi ia grô dưi yua brơi hmâo yua biă mă. Khă pơthâo brơi kơ ană plơi, kăng kơyâo pla, anăm mă bruă ƀơi dôm tơnŏk rơngiao kơ tơlơi pơdăp pơdă. Thì là không nên sản xuất cái vùng ở các ngoài kế hoạch. Tui tơlơi glŏm pơthâo hlâo, phang pơiă amra tŏ tui tơbiă rai ƀơi tơnŏk prŏng prin. Đăm mơ̆ kơjăp amăng tơlơi mă bruă, tring Ninh Thuận hlăk pơƀut ngă bruă lu tơlơi bruă pơkra, đăm mơ̆ wai lăng anŏ yua ba glaĭ, hăng pơdăp pơdă gah ia grô, đăm mơ̆ yua amăng tơ̆k nơ̆k yan phang. Pơ anăp kơnh, anih anăm anai, hơdĕč pơtrŭn ber glai tơnah pla amăng yan hè thu, dŏ glaĭ 24.000 hekta. Pơtrut kơtang kơ tơlơi bruă pơplih kơyâo pla, ngă bruă pơkom ia, grô ia pơkrem, đăm mơ̆ kơjăp brơi tơlơi đĭ tui kơ tơlơi mă bruă pơtăm pla rŏng hlô.